hentekuéra ñandeñarandueterei. Ha la folklore ha'e upéva pe sabiduría popular del pueblo. Ndaha'éi jaha ñaaprende universidad-pe ni colegio-pe, sino pe ñande rogapýpe ñande taitakuéra he'i va'ekue ñande sýpe ha ñande sykuéra ombohasa jey ñandéve aje ñe'ẽ rupive. Ha upéva ñande ñandekatupyry, sobre todo la medicina natural-pe ñande ñandevaleterei paraguayoka. Che py'a asy ja'érõ ja dos, tres recetas oñembohasáta ñandéve enseguida. Sapy'aite. Ha tembi'u Paraguái ja'érõ che jajapopa tal cosa, che amoĩta tal cosa, jajejapo sapy'aite. Jareko peteĩ riqueza enorme en cuanto a lo folclórico. Ha péva iñimportante peẽ mitã pyahúva jagueraha tenonde ha ani oguétei. Ani jajeheka chipágui ha jahúma ojapo va'ekuéntema, upéi pya'eve ha japagántema hese. Péro upéva ñande ñamba'apo hese, péro mba'e jajapo ñamba'apokue javy'a oñondivekuéra aja. Jagueru michĩmimi cosita, ñambojoaju, da la solidaridad ha upéi ñañoipytyvõ ha jajejapo ha jajatapu tatakuáre, ñambojy ha upéi ñakomparti jey oñondivekuéra. Eso se comparte en la familia. Eso queda la ñane mensaje del día del folclore. Felicitaciones para todos. Che g̃uarã osẽ porãitei ñandéve ñane rembiapo. Hikuái mbo'ehárakuéra.